yafikanso nthawi imene timakupatsirani Catholic Perspective pano pa radio alinafe zamisa chikondi pakati pathu tikumveka pa 104 MHz FM 104.0 MHz FM komanso 104.2 MHz FM. Ine ndi Sam K. Lero tabweranso ndi mutu wina. Zikuoneka kuti mdziko muno nkhani ya ngozi zochitika pa msewu ikuchulukira. Nkhani izi zikuchulukira koma zotsatira zake mavuto ake akupezeka kuti ali kuchipatala, kuti anthu achulukana amene akusowa thandizo. Kamuzusento mwachitsanzo kuli anthu ochuluka zedi amene avulala pa ngozi za njinga ya moto zakabaza. Programu yathu lero tikhale tikucheza ndi akabaza komanso ena okonda kukwera kabaza ali nzifukwa zawo zimene amachitira zimenezi. Mpulogalamu iso ticheza ndi ena adindo amene amagwira ntchito zothandizira kuti pa msewu pakhale chilongosoko, pa msewu pakhale dongosolo, anthu asaphwanye malamulo ogwiritsa ntchito misewu yakuno kwathu ku Malawi. Mukhale pompo, ine ndi Sam K. Zikomo kuti mwatipeza. Nkhani tikhale tikuyambira limodzi. Padakali pano tikudikira kuti tipeze azapa msewu asatitawathawa ulendowu angatigwire kuti tayamba popanda chilolezo. Chabwino tikudikirabe atipeze kuti kodi atipezere tili pati, koma ulendo nde wayambika. Monga nanena poyamba kuti mpulogalamu iyi tikhale tikucheza ndi ani wake ogwira ntchito imeneyi ya kuyendetsa anthu kuchoka mtundawu kupita mtundawu koma kugwiritsa ntchito njinga ya moto. Ndipo amenewa ali nafe mpulogalamu ino. Tatiyeni titamva kucheza kwawo ndi mmene tikhale tikucheza nawo. Lero tikambirana nkhani yokhudzana ndi akabanza. Tili pa ranki ya pa 7-11. Ndine Jafari Musa machokera kulilongo chisapo 2. Mmapanga akabanza pa 7-11 njinga imakhala nayo kuchinsapo kapena mmayisungiza mtawuni momwe muno? Anjenga ndizoti ndimayenda nayo kupita nayo kwathu, wagona nayo mamaso tilawe nayo mabwana nayo palanke pano. Chabwino, inu njinga imeneyi munayipeza bwanji kuti muyambe kumagwira ntchito imeneyi? Njinga izoti siyanga komano ndi a munthu otanango ndipeza kuti ndini njinga ndifa ndikayang'anayang'ana kuti ndifuna njinga ndiziyendetse. Ndi mwamwayi anayipezeka utali nayo kena kotani andipatsa. Mgwirizano wanu umakhala otani inuyo ndi mwini wake? Ndikati inuyo ndikuganiza kuti inuyo mukuyimira anzanu onse akabanza, migwirizano yanu imakhala yotani? Migwirizano taonova andi abwino timavana so kwambiri. Nkhani amayendetsedwa njinga makhaso otetezeka kwambiri. Kutetezeka ndi kumeneko, koma timakamba nkhani ngati yokhudzana ndi kuti mumalipirana motani inuyo ndi eni yake njinga. Okay. Izo sakazeka tiza. Izo saulula za nyumbe, za nyumbe sungazivuze banja ya. Nkhani imene tikambirana lero pa wireless ndi nkhani yokhudzana ndi akabanza komanso mavuto amene mmakumana nawo. Sindikudziwa mumakumana ndi mavuto anji, muyang'ane mavuto okhudzana ndi pamsewu, za malamulo, komanso ngakhale ngozi kumene, komanso mwina kusowa kwa makasitomala. Awo mavuto singalephera lituma indidwe ake, komano nthawi zina tikamayenda pasewu aja mwina batha kutenga kastomala ukamusama pita amatha kungokuza adidikire kaya apa omwe osapezeka ndalama sanatani sanakupatse. Mbaliso inaso pasewu ena amatha kutenga toyipa kuti sitimatha kuyenda bwino, pena timayenda bwino pena amagalemo samatha kuti abadira pa time yoyendetsa njinga amatota ngati kanjani ka pamene wanjinga ya moto amatha amaloledwa kuyenda pasewu osati kumbali yayi. pamene galimoto pato ukayenda chama taulani kungokukankha
kwatuluka ndithu nkhani kuti ku Kamuzu Central kuli anthu amene avulazidwa pa ngozi za pansewu koma kudzera pa njinga zakapanza zimenezi. Kuli chinamtindi cha anthu chimene chikuyembekezereka kuti achipange operation. Sududziwa ngati mudziwapo kanthu pa nkhani zimenezi zoti inuyo akapaza mukuwonjezera ngozi za pansewu. Ngozizo ene ngozi ni ngozi suri ngozi ungayizembeya ngozi ni ngozi basi zibangochita thamene kuti wapanga ngozi koma suri ngozi za makhawati wachita dala chifukwa pana abwa maori ani ngozi tena munthu mathamuna kuzipewa iwe kuzileleza kumano pali wina zako amabwera umbuyo uyu sana lalolani kukuona bwino wapeza orani wakukankha kapena kumene iwe ukuyenda umathaungoteleleka basi musazuka bwino warani wagwa lesinganene kuti kapena ngozi munthu umachita panga dalayi chabwino. Ineyo dzinanga ndine Alani Anthony ndi dzina la bombo wanga limene. Ndiye anzanowa ndi apa rank yapa 711 inu ndi apati? Ine rank yanga ili Malangalanga opposite pa Centenary Bank. Ndi anzano akunena kuti ngozi zapansewu nzosapeweka, ngozi zapansewu sungazithawe sungazizembe, koma tikutero nkhani imene tikukambirana ndi yakuti ngozi zimene zikuchulukira ku Kamuzu Central uku zikuoneka kuti zikukhudzana ndi inuyo akapaza, mungayankhulepo zotani? Nkhaniyo ndiyoona malingana ndi mene machitidwe apansewu ndi mene akumakhalira chifukwa amapezeka kuti anjinga afiri kuyenda bwinobwino amagalimoto amapezeka zoti akudana nazo ifukwa chani tikuyenda pakati amapezeka zoti pena mwina arikankhe mwina onkha kutikwanizana nawo kumene ifukwa zinthu zina zosakhala bwino ndi umoyo wathu ukumakhalabe ovuta malingana ndi mmene dziko linonso ndi mmenenso timakhanga timadedwa ndi anthu kuti anjinga silichita bwino pansewu komano chimene chimachitika ndi chakuti chifukwa chakukulirana mtima pali amagalimotowa ndi ifenso anjinga kumene kuli kusamvetsetsana pa ubale wathu. Ino Alan Anthony ambiri akutero kuti inuyo ndi apolisi amakulekererani kwambiri, ino mungaikepo ndemanga zotani? Apolisi sura amatilekelera koma chifukwa chakuti iwo amakhala akugwira ntchito yawo. Jafari Musa tamvani dando limene ena amanena chabe kuti apolisi Malawi muno amalekerera anjinga akungokusiyana akuti inu mukamva zimene zimamva bwanji? Ine monga ndikamva mawu amene wera amandikhudza kwambiri fo ngati pali munthu amene amamawa kwambiri apolisi ndi ndifa njingafe. Leso khala kuti sunamva helmet amathakulani ukuyimira so apolisi agwira ntchito yayo apolisi agwira ntchito ndipo akumayesesa ndithu lokuti munameko kumene umusewu muja cha ma9 muja amatha ukuyimika amwene nthawi zino bwanji mupeza nthawi zino bwanji misa ndindu ndi mauto maunule tikambe nawo zitani zita mayendedwa musazayendeso ndithu. Kodi muli ndi association yanu? Association yo ilipo kumano ifesa lakero kuti angotsegula kumene ndesi zinapanga register bwino. Alan Ilipo ndithu. Mukachita ngozi amakuthandizani? Satithandiza. Mukadakonda kuti zinthu ziziyenda bwanji pa nkhani yokhudzana ndi akapaza m'Malawimo? Nkhani yake ndoti basi umafuna basi kungololana kumathandizana munthu akachitidwa akagwidwa vuto ngati limene lolo zitha kukhala basi kuvana kukambirana kuti ndetitani kanali kuchipatala tikamuone zathu chanapanga izi anapangidwa izi. Pankhani ndiyoona amene ayankhulira zathuwa kuti ndimene apolisi ndimene amagwirira ntchito yawo suti amaripakira kapena kutikira kumbuyo ayi komano iwo amakhala kuti ngati akugwiritsa ngalombe yokhuzana ndi mahelemetiyo ndi nkhani yoona kuti akhosera va helmet amateka kutigwira kumene pena mwina ateke mwina utilipilitso ridwera ngati jiyala kumene timarani timapanga kuchita pammawa kuti tisarani so tisadzapangeso anthu fokozi pachokhacho timarani timathokoza malingana ndimene amagwira ntchito yawo kuti mawa lino tisadzapangeso timakhala ndi manda kuti tikatenga ndalama ngati mmene kuti tipereke pamene ukapereka ndalama timakhala kuti kuchifa kupwereka momwe tifua siridza zoti mulungu tsiku limene lolo tipangaso ndalama sanga limeneyoyo chifukwa pobwera kuno timakhala kuti ndi mavuto ambiri anthu fokozi oyendetsa ichichi suri ndiyenga yathu koma ifo ya mavuto amene tikumana nawo komanso mavuto amene tili nawo m'manyumba mwathu ngati ena firi ndi mabanja amakhauranga na ifewo makolo kumene moti timangokhala no chifukwa chosamvetsetsana bwinobwino chifukwa chopanda mgwirizano ndimene idakhalanga kuti magalimoto fo mabwera mataxi plasinso nyinga za moto idakhalanga kuti bizinesi yawo tidaponderezera pasi ndifo kuti madedwa ndi achane ndi amagalimoto
ndithu. Chabwino nanga tiye tikambe nkhani yokhudzana ndi inuyo akabanza anthu amanena kuti mulibe ukadaulo woyendetsera njinga pa msewu, simunapite ku maphunziro, mulibe zitupa zoyendetsera njinga za moto pa msewu. Mchitidwe umenewu ndi ochuluka bwanji pakati pano? Izo zoonadi sirosa amene napita ku sukulu kukaphunzira za njinga kupita ku traffic patenga license yani komanso mwachina so license sula anayeka mtengo kuti munthu nkufika njinga ya moto ayi sizingatheke. License atangoyeka mtengo ngati okaniza kuti njinga ya moto asakhala othekera kukhala license kuti azenda chani pansi. Munamvotera mapanga bwanji kuti pakati time ine amati makwana 100,000 kuti chitheke bwinobwino. License kuti ipeze kuti munthu wapeza yoyendetsera njinga ya moto ili pa bwanji? Angakamba kuti ndi 150 pa nthawi imene anayamba kugwira njinga zosakhomera zonse apangisa register njinga ndi kuti sokhalenso ndi zilopa zozenereza zapansi ngati license yo imaso insurance kuti tikapanga ngozi zithekaso rani kuthandizika. Tinene nkhani zimene inuyo mwapezapo mwapindulanji ndi kuyendetsa kabanza? Ifeyo sitingakambe zambiri kuti kokho tidapindulapo bekenake komano timangothokoza kuti mapeza chakudya cha tsiku limenelo latidzuka mama ndikuthamanga umatheka kuti ukusunga kandrama kenaka kuti akamwina ndigule kunjinganga kapena ndigule kuti malo pena pake umapezeka zoti ukumanaso ndi mavuto enaso pakulingaso kuti chinthu imene toyendetsa yonso ndi cha inu ake amapeza zoti mwina ngati maragiri panopa tipangidwa ngati nkhaza njingazi ukana kungokhala umaso kanoti tikhozo kumangidwa mwino kurola zinthu zainu ake kumene ungozivomekezabe fwa njinga ya moto ntchito panopa imene tikuyendetsera ndi imodzimodzi tagira galimoto pa 10,000 tayile njinga ya moto pamene zili zinthu zoti sizinambochitika kosolo zaka zina zake ifenso tikuzonanso chilendo mafoti tikuvomekeza ndi mafuta amene nawo anthu fozi ku sukulu sitinapite enafe makolo mapezedwe ndi ovutikira timachitira kuti tidzathandizirako makolo ndi pamene timakana kungokhala pamene lino rurani toyendetsa njinga za motozi koma mbale yoti kupindula ayi moti enafe ndi maso ofuna kusiya mbale okhudzana ndi njinga ya motoyi funa kuyesera kuti munapeza ku license ngati agalimoto kuti enake munotsogoloko moto zaligwirako dzanja ndithu. Thokoza kwambiri tukamba za zimene mwapindulapo pa nkhani ya kuyendetsa njinga mwapindulanja. Alan Anthony anenapo mbali yawo ino Jeffrey Musa. Kupindula kwene ndisingakuti kupindula kuti kupindula kapena kupeza njinga yako kapena kugula kitina chake pamalo ayi ndipo kuchoka mukabaza msoro munthu ngagule njinga yako ayi zosatheka ambiri amayankhwadi zimenezo zoti amapeza ndalama moti ena amakana kukapatsa ina njinga kufa cha mawari amene oti mumapanga ndalama kwambiri munthu kugula njinga ina zizo sizoona ayi ife timangothokoza kuti patsikulo tapeza kuti tikadye kapa tikuthaso kwathandiza ina ake pete timathokoza kumasiku kuti kapena timakhala kuti kapena timati zapanga china chake mtsogolomo ayi macha yake mmene anenawo kuti amuna ake pasunga kandrama kuti mwati zathe kukhanika license kagale moto kuti zathe kuyenda pasewu zakhale ngati moto watani wasintha umene kusintha kwa moyo ifeyo ndoti tikudya tikugona pabwino basi life ikutheka basi ena Alan life ikutheka life ndiye ikutheka nkhani yayiwo ndimene anenaso aye mwenewa kuti wogona ndi chakudya cha tsiku loji kumapezeka. Kodi awa anata alikwanyisapo inu muli kuti? Enero ndi bypass yakuza mkutu ndithu. Ndathokoza kwambiri Alan Anthony ndithokozeso kwambiri Jeffrey Musa. Azoma kwambiri mata. Amenewo ndi Jeffrey Musa ndi Alan Anthony. Iwowa amagwira ntchito yonyamula wanthu kwachotsa dera lina kwapititsa dera lina kuchokera m'madera awiri amene atchula muzokambirana zathu. Alan Anthony amagwirira ntchito ku Malangalanga opposite Centenary Bank. Jeffrey Musa amagwirira ntchito pa 7-Eleven ndipo ambiri tawagwiritsako ntchito anthu amenewa mwamva zimene akamba kuti iwowo akuchitira ndithu pakaone apezeka anthu kuti akasamale makolo ni manja awo koma twakutero izi kumawathandiza koma akugwira zimenezi kuti apeze chakudya cha lero. Tsopano ticheze ndi mmodzi wa anthu amene amakwera kabaza passenger
kodi iwo ndani nanga maganizo awo ndi otani? Pano tapezana ndi amene amakwera nawo kabaza. Iwo akuchokera ntchito ndipo akuti amakhala kumtandire, akupemphera ku Maria mthandizi. Ntchito mutchule malo osati kampani koma malo amene mukuchokera kuti? Ayi ndikuchokera muno mtown, Lilongwe Old Town, Standard Bank. Chabwino, dzina langa ndine Flyton Kakota. Flyton Kakota, mwakhala mukukwera njinga za moto zakabaza. Mwina mungakambepo chani? Nkhani imene tikukambirana usiku wa lero ndi nkhani yokhudzana ndi ngozi zimene zikuchitika kukamuzu sento kwachuluka anthu amene agwa ndi kuvulala pa ngozi za njinga ya moto. Akuyembekezeka kuti awapange operation koma kuli chinamtindi akuchitosowa pogwira kuti ayambire ndani. Mavuto amenewa ndi azoona kuti ngozi zimene zikuchitikadi pa misewu pa chifukwa tikuonabe kuti mukuchulukira anthu amenenso mukukonda kukwera njinga zakabaza. Nzoona ndimene mafotokozazi. Chaka chino monga mene tikumvera dziko lathu lino tikuonanso ndi maso ngozi zachuluka kwambiri. Makamaka tikambe nkhani ya njinga za moto. Pali vuto limene lilipo lokhuza mbali zonse, ndinena mbali zonse ziwiri. Kuyambira zathu apansewu komanso oyendetsa. Ndikanena kuti apansewu ndi uthandauza zati anzathu ngati apolisi achitetezo amene ali ndi responsible yoyang'ana nkhani ngati zimenezi. Chimene chimachitika nthawi zambiri nchonena kuti anzathu a njinga zakabazawa ndizoona tikudziwa kuti ntchito yawo ndi kuti amafuna apeze chakudya cha lero. Koma kumbali yonena kuti mayendedwe apansewu pamakhala mbali zina umakhala kuti akufulumira kuti apange kenakake fo amanyamula munthu mmodzi palamulo la njinga ya moto. Koma ifo chakuchepekete kuti kunyamula munthu mmodzi ndiyende mofulumira ndi chimenenso mwina pena chimapangisa kuti ngozi zichitika pafupi. Kuonjezerapo akamayenda pansewu anzathu a njinga za moto chitetezo chenicheni chikumachepa. Chifukwa chani ndikuti chikuchepa? Umatheka kuti timaona anzathu ena amakwera njinga ija koma chisoti sanavale. Pamene lamulo la njinga ya moto njoona kuti uzikhala utavala chisoti ngati mmene mati crash helmet. Komanso zaona passenger amene amunyamula uja chisotiso alibe. Komanso pena amatha kukakamizidwa kunyamula anthu awiri kapena atatu kumbuyo ndikuti iwo anamba 4 kuti mmene mukuonera pamenepo ndi pansewu ngozi zingachitike. Ndeni mapempha kuti ngati ungakhale kotheka kunyamula anthu ochulukira pa njinga ya moto imene ili ndi capacity imene ndacholayi ndizosagwirizana. Ndi chimene chimapangisa kuti ngozi zina zichitike. Ndiye inuyo mukuona kuti mapasenja ngati inuyo mumafika pomuza wakabaza kuti tikwera atatu chifukwa chiyani? Komanso chifukwa chani mumapita ku njinga ya moto malo mopita ku hijet? Timaganiza zimenezo kuti pa njinga ndayimisa njinga ya moto ndayena kukwera ndekha ndithu. Koma ifukwa cha kwa iyeyo umene akufuna kuti akokere zimatheka kuti wapeza wina pansewu tili mmotion akuyimaso kuti akwera wina anyamula winanso kumbuyo kwa ine. Ndiye zimakhala zinthu zovuta kuti iye ndi woyendesa kumuuza kuti uneti usanyamule wina poti wanyamula kale ineyo. Kwa iyeyo ndimaona ngati kuti kwa ife zimativutirapo. Koma timaonabe chiopsezo chimakhala chilipo. Cha namba 2 nchonena kuti misewu yathu masiku ano mmene ikukonzera ma construction amene alikowa akamayenda pansewu anzathu akabaza a njinga za moto sasamala mbali yodusa. Muzaona kuti ndiyere ndipereka chisanzo cha tikalowa mtaunimu makamaka tikamafika cha kuchoka pa maora pali chitisesereke tufika Standard Bank tupita pa bridge Lilongwe bridge amatha kumaona kuti galimoto zili congested. Koma uzaona kuti akuyenda mbali iyi akuzalowa pakati kuzadusa uko. So wose aja ndi anthu driver wa galimoto ndi munthu wanjinga ya moto ndi munthu. Pena zimatheka kuti mwangozi yomwe ija futi akudusa usogolo kwa galimoto. Uzaona mwangozi achita ngozi yaomba galimoto kapena galimoto yaomba kumene. Ndimene chimapangisa ngozi zichuluke sasamala mayendedwe apansewu. Inuyo malangizo anu angakhale otani kuboma pa nkhani ya apansewu chifukwa mapasenja ngati inu kuti mafuna changu chifukwa kuti mwina njinga ya moto ndi munthu mmodzi imangozweta apa yapita. Tipange chani ngati dziko tikuyang'ana kuchipatala kuli ngozi zochuluka? Zikomo kwambiri. Ine naganiza kuti maganizo anga njinga za moto ndi zabwinobwino ndipo zimathandiza kwambiri. Koma pakhale chitetezo chokhwima chosonyeza kuti wani pali chiopsezo choti panopa nanga si boma lakhazikisoto aliyense woyenda pansewu akhale kuti ali qualified ma license ndi china chilichonse chofunikira kuti akhale woyenda pansewu. Ndiye pofuna kupanga zimenezo ndinafuna kuti ndipemphe kuti ngati kungatheke boma sikuti lileseretu yayi koma mwina akafika ukazi athu anjinga za moto kakhale kocheperako cholenga kuti athe kukwanirisa kupeza ma license woti akamayenda pansewu aziyendanso ndi chisamaliro choti ndili mokwanira nthawi machita zonse mmene ndikufunira. Koma ndikuonanso kachiopsezo kenaka kalipo kuti fee imene boma likuganiza kuti azipereka popanga license yawo yokhanga ndi ndiyokwererapo.
ndi mwina ataganizirako kuti pena pake ngakhala ziyenda mwa kunyamula mmodzi aziziwabe kuti phindu tipangabe futi ziyenda ndi zonse zokwanira. Zikomo kwambiri. amenewo ndi akatoka Frighton, mmodzi mwa amene amakwera nawo kabaza m'Malawi muno, ndipo iwo amachokera ku Mtandire akamba maganizo awo. Koma pambuyo paja tamva kuyankhula kwa akatswiri awiri odziwa kunyamula wanthu kuwachotsa dera lina kuwapititsa dera lina mwachangu kugwiritsa ntchito kabaza kapena kuti njinga za moto. Malipoti akuonetsa kuti ngozi zoposa 3000 kapena kuti anthu amene avulala kudzera pa ngozi za kabaza okwana 3000 akuyembekezereka kuti athandizidwe ku chipatala cha mafupa ku Lilongwe, uku ndi ku Kamuzu Central Hospital kapena kuti ku Lions Hospital. Chiwerengerochi nchachikulu kwambiri. Kodi ndi mmene tamveramo. Bambo Louis Chikanya mulipo apa mwachomatiani? Ana chomabwino. Mwamverako zimene akatswiri odziwa kunyamula anthu pakabaza akamba? Nazimvera ndithu. Chabwino. Komanso awa passenger zimene akamba mwamvako? Ndamvako. Tiyambe ndi ndemanga yanu bambo, kuti anthu 3000 amene anavulala chifukwa cha ngozi zakudza kamba ka tengatenga ndi mtokoma wakabanza akufunika aonedwe ku chipatala cha mafupa ku Kamuzu Central. Reaction yanu bambo? Ndaona nali shock ndichoambirira kuti anthu osewa ndi malankhula posachedwa apa ndi wachipatala andizoti achepa tu paliso ambiri oposa mmene ni nkhani yochititsa chisoni kwambiri, komanso ni nkhani yosonyeza kuti I think we are not serious. Kagulu kena kake ka anthu amene ali responsible kwa zimenezi are not really working, they are not serious. That's my impression. Kuti I think izizi nzofuna tikozotero kuti nzofuna chifukwa njira ilipo yopangira void zimenezi ingathe kupanga minimize kwambiri nkhani imeneyi, koma we are not doing that. Nona ngati pali ka leglessness kena kake kuchokera kwa mpena ake. Ndisatapitirize, I'm not demonizing any kabaza koma akabaza chebwerere na kabaza zinthu zina zaendapo, economic life ya anthu ena zikuyenda, akabaza kuthandiza mabanja awo kumene achibale awo. So we can categorize kuti pali mabeneficiaries ena ake chifukwa cha kabaza. Pali mabwana ena amene akugula kabaza, njinga za kabaza nkupapasa chinyamata kuti aziyendetsa, azipeza kokanga chepe chinyamata, komanso mabwanawo azipeza sukanga chepe. At the same time akabaza makagula mafuta pa filling station akupanganso boost economic life ya dziko. Akabaza omwewo akuthandiza mapassengers kuti ayende msanga apite kumalo kwa ntchito, malo wa business ndi zina zotero. So paliso ubwino wake wakabaza, kungoti ubwino tsopano izi shrouded ndi lawlessness imene yabwera chifukwa cha kapangidwe ka zinthu imene tikupangira zakabaza. Panakhala kuti pakhale ndondomeko yabwino yakuti akabaza akhale regularized bwinobwino, zitsata malamulo mmene ziyenera kukhalira. I know kuti malamulo alipo, koma mwina laxity ya anthu ena ake imene yapangitsa kuti zinthu zimene zifike pamene zafika apa. 3000 people si anthu ochepa, ndambiri amene akuvulala. Ineyo mbale wanga dzuloli wavulala pa njinga yakabaza kumene wakabaza break simagwira, wakaomba galimoto, mbale wanga wakagwa kuvulala. So ambiri akapanga akhala involved pa ngozi zimenezo ndi gulu lambiri limene limakhala affected. Achibale ndi achipatala kumene achipatala aina kuti apange pay attention kwa akabaza amene avulala.
komanso driver even mapassengers amene akulala. Komanso tikumva reports kuti achipatala ena akuti sakumapereka immediate attention kwa anthu ngati otero, akuona kuti akabaza asiyeni apa kaye basi uweze kuti anthu mabala kungola zilonda zikungola sakuthandizika bwinobwino kwa zimenezi. So I think it's something of concern kudiko. I don't know what is happening. Kuti a president, does he know what is happening? Are you getting me? Yes, kwambiri bambo. Ndipo ndimatero kuti paja munadzakambapo kuti munakambako ndi achipatala. Kumatero kuti kodi koma zipangizo ziliko zokwanira minana yankulira. Kulibe zipangizo zokwanira chipatala kutuza choncho kuti kulibe zipangizo zokwanira kwa chake. Chifukwa nangasinde ambiri then ukamba kuti akutenga zipangizo zimene amene othandizira gulu lina la anthu athandizira akabaza kwa ndambiri. Achabwino. So zipangizo zosakwanira then manene kuti kodi akulu athu ena do they know how they have chosen to be quiet ngachitanga president. So is this not alarming kuti 3,000 people, over 3,000 people will be operated on because of Kabaza accident Kabaza? Can't the president or maybe akulu a traffic kachani say something? Kupeleka kena kake ka serious notice kachani kuti zakuti zichira mwe kwa Kabaza aja. And then I was suggesting kuti yes they are okay chifukwa kuthandiza njira zina. Bwanji akabaza kale ndi maruti yawo bwinobwino. Asamaduse asamapige mtauni mumuja mkatikati matauni. Kwa mkatikati matauni ndimene makhala anthu ambiri then likelihood ya ngozi ili hai. Bwanji azidusa azikhala ma outskirts atauni. Ngati wachisanzo amene akutenga anthu zoera kwa chisapo. Adziwasiya chapena pake asamafike mtauni. Amene alikuwa akauma asamafike mtauni. Simozi kanku 25 kankuti. Chabwino. Mwina pokoso ka minimization kena kake ka ngozi ngati zimenezi. Sikuti mwina zingacheredwa hai. Chabwino. Koma kuti kuchepetsa kwambiri. Chifozi kuchuka kwambiri. Ineyo nangokoso lupa Kabaza. Tuamani gwesa Kabaza. Mnakwera koso Kabaza. Mnakwera Kabaza atu. So akuthandizani ru Kabaza. Abambo. I like Kabaza. Chikwa tumaenda mwachangu. Oho. Makapa mnatauni muli kilo mbili singatenge gari moto pita mtauni ngachite zina zake ndio ta uteke woni awo. What I do numango tenda Kabaza pa don't you understand the minute that Peter nkubwerera so ngachite zimene mafuno chita. Koma muri asamalowe in town. Well, I know what it's dangerous. What can happen is amene akutoka maje mandira ena ndena afika pita mtauni. Aziwasiya pena pake. Chabwino. Pita kuti zienda kapena tizikwera mabasi. Chabwino abambo tibwereso kwa inu tilandire Peter Chimoyo ndi mkatolika koma amagwiraso ntchito zapamsewu. Ife tawapeza ngati mkatolika Achimoyo muli bwanji? Ndili bwino kaino Mr. Sam Kalimba. Ndili bwino. Tili program ya Catholic Perspective ndipo tinakudikirani ndithu. Situdziwa nga munatitsatira kuti mwamvako zimene akamba anzathu amene amayendetsa njinga zimenezi ndi apasenjala. Ya ndangopezera pamene amalankhula apasenjala ndi kumapeto kumene amalankhula Father Lowe Chikanya. Okay, chabwino. Ayi chabwino. Mwazina anzathu amene akuyendetsa akuyamikirani kwambiri nogwira ntchito pamsewu akuti mumalangiza mumathandiza mwachitsanzo anakambapo nkhani yokhudzana ndi kuti mwina akapezedwa cham'ma 9 usiku akuyendabe mmauza kuti koma inu mmakonda moyo wanu zimenezo akutero ndithu kuti zimaonetsa kuti pali ubale kwambiri koma nafusafuso lonena kuti anthu ambiri amanena kuti apolisi amakusiyirirani ndiye iwo anakana kuti isu amatisiyirira ifeso amatitsatitsa lamulo ndithu sinudziwa ndemanga yanu imene ambiri amakondonena kuti apolisi amangoyang'ana apolisi amanena ino azapamsewu ndemanga yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi? Chabwino Mr. Sam Kalimba poyambirira ndiyambe nkunena kuti sikuti anzathu akabaza kuti timasiyirira iyayi ku polisi kwathu tili ndi ndondomeko imene timapanga timakhala ndi maphunziro timati campaign awareness pamene timakhala ndi dongosolo kuti tiyafikire anzathu akabaza zimenezi ife apolisi apansewu timapanga mogwirizana ndi anzathu department ija imanena kuti community policing imene imalimbikitsa ubale wa apolisi ndi anthu mmodzi
ndiye timakhala ndi mapulogalamu athu maphunziro athu ndiye timafikira akabanza kumene aliko malanchi mweumo timafikira nkumalangiza kuti pansewu muyende moteremu, pansewu muonesese muvala chipewa, muvale inu chipewa, komanso munthu amene mumutenga avale chipewa. Timakhala tikuwapasa uphungu ngati umenewu, komanso timakhala tikuwalangiza kuti muonesese kuti mukakwera njinga ya motori ili ndi malaiti kuyaka malaiti kusogolo, ili ndi mareflector tija timamata tija tomawala tija, komanso reflector ine yochita kuvala kuti akamapita patsogolo apo wagalimoto akabwera mbuyemo azichita kumuona kuti wanjinga ndio yakupita patsogolopo. Zimene timakhala tikuwalangiza, komanso timaonjezera kuwalangiza kuti mukamayendesa njingazi chonde muziyesesa musakali mutamwa mutawawa kukabanga munthu akalezera mutu wake sugwira bwinobwino. Samo musaiwale kuti njinga ya moto ija imasiyana ndi galimoto. Wanjinga moto akagwa wudu ndiye yemweyo kapena kuti khoma ndiye yemweyo, soza kuti akagwa akukafikira thupi lake pansi. Ndiye anthu amenewo timawalangiza kwambiri kuteteza moyo wawo kuti mukagwa thupi lanu likafikira pansi choncho mwayi wopulumuka umakhala ochepa kusiyana ndi munthu wa galimoto. Zina mwezo zimene timatha kuwalankhula ndi zimene zisamkalimba. Yayi nthokoze kwambiri bwana Peter Chimoyo. Ndinawafunsanso funso la kuti kodi mukumana ndi vuto lotani chifukwa anthu akamakamba mmakukamo amati inu ambiri inu kunena iwowo akabazawo ndinu anthu opanda ukadaulo mulibe zitupa ndi iwo anavomera koma ananena kuti zimenezi akuti ndizokwera. Ndidziwa kuti si za department yanu, izi ndi za ku road traffic, komabe iwo anatchulamo mtengo sindidziwa kuti ngati inu mudamvako akuti wina anadzati anamvako za 100,000 kuti zonse zitheke munthu njinga yake ikhale kuti ili ndi zonse zovomerezeka pa msewu 100,000, wina akuti yayi adamva 150,000 kwacha. Chikuwalepheretsa ndi chani anthu amenewa kuti mwina akhale ndi zowayenereza, kapena tifunsenso kuti inuyo ngati amene mumapanga enforce pa msewu mumakumana nawo de anthu amenewa opanda zitupa kapena onse aja ali ndi zitupa Achimoyo? Samkalimba tivomere apa kuti si onse amene timakumana nawo panseupa amene amakhala ndi zitupa. Ena amakhala ndi zitupa, ena sakhala ndi zitupa. Komano ndi udindo wathu kuwalangiza anthu amenewa kuti musanayambe kuyendesa njingayi, musanalowe nayo panseu, onesesani kuti mwakhala ndi chitupa, makamaka chiche cha driving license kapenanso insurance. Driving license timangoti chitupa cha license, koma chimathandiza chifukwa kuti ukamalandira chitupa chicha sangokupasa ngati kuti mmene ikhalira kapena tingano kadi ya ubatizo ayi. Ukamalandira chitupa cha driving license zikutanthauza kuti munthu uja waphunzitsidwa, wauzidwa ayendedwe kapansewu, wazama pa ukadaulo wake kuti kodi pansewu ndikamayenda ndikaona chikwangwani ichi chikutanthauza chani, ndikaona saini iyi ikutanthauza chani. Zimene zija akuzikotere kuti kuyenda ye kakulowa mtauni kakwenda mmasitemu azitha kuziwa kuti chikwangwanicho chikutanthauza chakuti pansewu timayenda chonchi, timayenda mbali. Zimene zija akaziphunzira ndi kumuyesa mayeso kukonza kumpasa license, soza kuti amene akuyenda ndi license pansewu sikawiri kupanga ngozi chifukwa makhala akuziwa zochita pa nthawi yake munyengo yoyenera kuti apa ndipange chonchi apa ndipange chonchi. Koma amene amapanga madulira kuzemba kusafuna kukatenga chipaso chimene chija amakhala kuti kayendedwe kapanseuka sakupaziwa. Ndiyaja mmaona kuti pansewu uku kubwera galimoto akungolowa sakudziwa kuti apapa akuyenera kuyamba kulowa ndi ndani, ndi wa galimoto iyi kapena ndine. Kuti anthu angakhala akunena za mitengo kuti zinthu zadula, inde tivomere kuti mwina zitupa zina ndizodulira apo kuti achipeze, komabe moyo sagula. Kuli bwino asakesake kanga chepeko kukwera kuti kumapetoko akapeza chitupa chija akalandira uphungu uja akalandira maphunziro aja akhale kuti mapetoko akuteteza moyo wake komanso akuteteza moyo wa anthu ena. Ndithu tisamkalimba. Yayi ndithokoze kwambiri Bambo Luis Chikanya muli pomwepo eti? Ya ndilipo. Inuyo mwatelo kuti mumakonda ndithu kukwera kabaza kuti muyende changu ndi mmene zikuyenderamu, munapereka kale suggestion kuti bwanji azithera kunja kwa tauni komano ndi changu chimene amafuna anthu, mukuona kuti zikhoza kutheka posachedwa
kapena njira yeniyeni titsate iti achimoyo akambapo nkhani yokhudzana ndi kuti anthu amwina alandire maphunziro alandire zitupa azidziwa kachitidwe kake mungupitirirabe ndi maganizo omweyo kuti anthu azithera kunja kwa tauni kwa njewa azithera uko kukanengo inali imodzi mwa masolutions pali masolutions ambiri ena ndi amene awanena bwana Chimoyo kuti anthuwa ofika kuwalimbikitsa azipita mu training komanso nkukhala ndi ziphaso zoyenera bwinobwino akapasa chiphaso ndi kuti amuyesa angathe kuyendetsa bwinobwino ndoti munthu ona kuti amadziwa kuti alowe nthawi yanji apa asalowe nthawi yanji apa. That is another solution ikozo khalaponso chifukwa ndi anthu amene akunena kuti ndi anthu amene akunena zimenezo osati ineyo ndi anthu amene akunena zimenezo ndakunena zimene amanena zinakhala bwino kuti anthu asamalowe mtawuni kuti musakhale congestion mtown chifukwa congestion ija ya njinga za moto zimene apangisa pafupi ngozi chifukwa anthu anjinga za moto amangodutsa amangopita uku aenda kunde pali amangokumana ndi anzawo chifukwa nanji sadziwanso malamulo chani. So I'll still go for that. I'll stick to that. Okay. I'll go for that. Otherwise, the problem is deep. It's deep. Yes. Another challenge there is political. Okay. Andale amalowera hapo ngani zimenezi. Andale think kutakabaza ndi ambiri. Ye akatatisa malamulo nje kuti awakumudwitsa sakavotera. That's another problem. Chabwino. Another problem ndi yakuti amene so akupanga on njinga zakabaza ndakuluakulu andale komanso nkutega apolisi naso ndi on njinga zakabaza amapasa nyamataja kuti aziyendetse. Ne impovuta kuti nanga sikhoso wakhala pamkate tsopano. Oho, funso limenelo sindapititsira Achimoyo chifukwa sinawatenge in his official capacity. Achimoyo ndikunama kapena? Simukunama Mr. Sam Kalinga. Ayi tithokoze kwambiri. So ife tipeza kuthandizo kwa Achimoyo koma sitafusa mafuso ena oti mwina zisaoneke mu mkangati kuti zalakwika koma maganizo bambo tawamva ndithu kuti mwatero kuti wena ndakuluakulu aliso ndi njinga zomwezo. Achimoyo uyu munthu amene tinampangaso interview munamumvera mukutero akumaliza komano anapempha kuti tawatsitsira nkoni maphunziro inuyo mmene mmaonera awareness meetings zanu zimene mmapanga naonapo ina ikuchitikira chapa gateway apo panali chigulu kwambiri ena ndithu amachoka ndi ma helmet ena chani koma mmapanga ndinuyo a police traffic osati a roads yayi mukutha kuona kuti mwina muli ndi kuthekera traffic kuti mwina maphunziro anu akhoza kuthandiza kuchepetsa ngozi zimenezi. Yeah, Mr. Sam Kalimba tivomere apa kuti kuthekera kulipo ndipo kwayamba kale kubala zipaso anthu ena ayamba kuthatira mwachisanzo uthenga umenewu timayenda maskulu ma trading center mu tafikaso kuti mpaka natumata kulowa mchalichi kumene kulowa mchalichi kupemphapo kanthawi ndikuwalankhula anthu aja nkhani zokhuza za anjinga za moto ngozi zimene zapansewu chifukwa ngozi zikuchitika koma amagalimoto sikuni koma imaka between wanjinga moto ndi wagalimoto. So victim amene akuvulala kwambiri kama tinayoti akumamwalira kwambiri akumakhala zathu anjinga za moto. So ma campaign awareness athu amene tikumapanga ma trading center kapena ma rank mwa akabaza zikuthandiza kwambiri ndipo ambiri amba kumvera ambiri amba kutsatira ena so amata kubwera ku office kwathu kuzatu zoti amunatira nkwaza zakuti namati muone license yanga ndapangisa winaso kubwera ndapanga register njinga moto ija ona ntaikisa manamba naneso ndakomako ka insurance yaka ndi pang'ono anthu ena akuchimvesa ma awareness amenewa tikumaendera malawo ena tikumapanga pa wireless ngati mmene tuchitira mkuti akumvera direct ena timathaso kupempha pa kanema makanema osiyana. So pang'ono anthu amba kuchimvesa chifukwa kuti nkhani ya ngozi masiku ano sinkhamba kamwe yayi alesa kumayimva ani ngozi jekachitika sipa kumakhangusubuka pamapeza kuti munthu wachoka kapena moyo wa munthu wapita ndiye anthu amba kumvesa pang'ono
ayamba kuchimva anthu ndipo ayamba kutsatira ndithu tusamkalimba. Chabwino kunkhani ya kubala zipatso anthu akubweretsa kumaonetsa malaisensi ndi zina zotero mwapamwamba chabe usati kuchita kuzamirira kwambiri. Kodi mwangozi zimene tikuzitchulazi kuti zikuchitika masiku anozi akumapezeka kwambiri ndani? Kodi iwowa amene akhomera insurance, iwowa amene apeza zitupa zoyendetsera njinga za moto akumakhala nawo kwa ngozi zimenezi kapena pali kusiyana kwina kulikonse kumene kulipo? Pakuwa samkalimba kusiyana kulipo. Amene akukhala ma victim panjinga pa ngozi zimenezi akumakhala anzathu amene makamaka chipasi cha license sanachipeze. Muja ndinanena kale kuti amangolowa monsewu maganizo akungokhala pa business kuti ndantenga munthu ndantenga kuntandire ndokamusiya ku 25 kusungwe andipasa so much zoti aganizire kuti pansopa ndiyende motemo kuti ndikafike wa moyo ndibwereso wa moyo ayi maganizo awo amakhala pa ndalama kuti ndipanga ndalama kwani ya bwanji amene ajawo ndi amene akhapa chiupsezo kwambiri kotero kuti kuyenda kwa pansewu mukhoza kuona kuti zimachita kuopsa kuti koma uyu mmene akuyendera akudziwa zimene akuchita akupita kupaki akutenga anthu pambuyo pa muna anthu atatu anthu anayi komanso anayika chithumba akhala pamwamba pa chithumba paja maganizo ake akungokhala pa ndalama anthu amene achenda amene akhala pa chiopsezo kwambiri achochicha chamakhala kuti license alibe uyu wa license mudzaone olomayendesedwa ake apansewu amakhala odekha wangonyamula pasinja mmodzi wavala chipewa chake pasinja wavala chipewa iye wavala kalifulekita kake chimachita kuona kuti uyu akudziwa zimene akuchita ali mchipasi koma awapanda chipaso njaja bambo luli ananena zoti kulowa kumakumana pakati pacho kumapangisa ngozi amene ajanda amene amakhala kwambiri ma victim kapena amene akuvulala kwambiri kapena kumwalira kumene pansi wanzathu amene malaisensi sanatenge. Ya ichabwino mwamveka kwambiri pamenepo Peter Chimoyo tithokoze kwambiri. Bambo Louis Chikanya iyi ndi Catholic Perspective nkhani ndi angozi tukambaza kutaya miyoyo komanso anthu kupweteka kuvulala kuchoka ndithu mafupa ndi zina zotero. Sindidzoti kumbali ya chiphunzitso cha mpingo mulowe bwanji mu nkhani imeneyi tukamba za malamulo apansewu tukamba za anthu kuvulazidwa komanso tukamba za anthu kufuna kupeza chakudya cha lero. Bambo Louis Chikanya. Zimu kwambiri Sam. Mpingo umalimbikitsa anthu kuti akhale ndi moyo wathanzi moyo wabwino yakuti ovulala ayenera kuti athandizike nchifukwa chake mpingo umayendesanso zipatala kuthandiza anthu otero kumene. So ndi chikonzero cha mpingo kuti anthu azithandizika koma mpingo umalimbikitsanso kuti anthu tizitsata malamulo a dziko tizikhala nzika zotsata malamulo a dziko. Ndiona ngati mwina kuti tifunse mpingo unakakhala kuti mpingo ulangulepo pa nkhani ya anzathu akabaza. Ndiona ngati mpingo unakakhala very strong pa nkhani ya kuti akabaza ambiri satsatira malamulo. Ndiye mpingo unakalangiza kuti azitsatira malamulo apamsewu mmene amatiuzira apamsewu tichite izi malamulo alipo abwino zilipo ndithu koma kuti impact even oyendesa magalimoto ena timaphwanyanso malamulo kumene kungoti zangochitika kuti akabaza amakhala ma victim ambiri koma ngakhale amagalimoto ena ma license ena national expire ena majani magalimoto ena sali roadworthy koma maenda pa pansewu tose we are culprits tose koma ngoti akabaza mwina achita ngati aonjeza kwambiri kwacha ambiri watetsanga kuti angolowa pa msewu amangophunzitsana okhaokha tu mmakukamo basi ngolowa pa msewu yamboyendetsa njinga moto malamulo apa msewu sawadziwa bola akuyendetsa njinga moto bola ikuyenda bola nyamula munthu koma kuti ndiyende bwanji apa pakakhala chonchi tichite bwanji novuto okhaokha. So mpingo would be strong wauze kuti kuyambirira atsate malamulo kuti tipange avoid ngozi zochuluka pa msewu. Ndithokoze kwambiri ndibwereso kwa inu Bambo Louis Chikanya. Inu yono ndikubwera kwanu ngati waoyendetsa galimoto pa msewu aja akatakwe akatswiri odzonyamula anthu pa njinga za moto anenetsa mpulogalamu yomweyi kunena kuti akuti amadedwa timawada mumawada
ndipo simfuna kuti aziyenda nawo pakati pa msewu koma mmakankhira kumbali anena zimenezi. Kodi inu ngati oyendetsa nawo magalimoto mukaona wanjinga pa msewu ali kutsogolo kwanu, ndiyambire pamene kuti nchifukwa chani anthu oyendetsa magalimoto mmakonda kuwakankhira kumbali akabaza? Mwina andikonza bwana Chimoyo kuti namva ngati kuti wanjinga ya moto aino aziyenda kumbali kumene amayendera wa galimoto. Ndiye patakhala kuti ulamuliro ili enforced kuti aliyense wanjinga moto aziyenda mmene imayendera galimoto ngatafuna mudutsa wanjinga moto azipanga mmene timachitizika madutsa na galimoto bwinobwino. Wanjinga moto asapite kumbali, asayende mbali ya mzake, ayende pamene amenoyenda. Tizati zikhala choncho nona ngati mwina ngozizo zikozochepa kwa tikozodziwana kuti uyu sanga mangoyenda kumbali ndipo zimene amayita madriver akabaza amayenda mbali posetu akuzoyenda mbali ya mzake ayenda mbali yake asintha ayenda uku zimenezo chimene chimaputa atanena kuti aliyense aziyenda mbali yake asaduse uku ndi ukwayi mwina zikozochepa kosi. Chabwino. Achimoyo anakutchulana kuti mwina mwakonze bambo Louis Chikanya. Yeah, Mr. Sam Kalimba, father akunena zona. Wanjinga moto position imene akuyenera kutenga akuyenera ayende mmene amayendera wa galimoto. Asayende kumbali iyayi. Ayende mosogozana ndi galimoto, position imene amayenda galimoto, wanjinga moto akuyenera ayende pamene paja. Koma mwina nthawi zina chimene chimapalisa kuti azakankhira kuti mmene zimene akuchita kakhalipa pamene akuchita pamene paja yo galimoto amakhala ngati akuopa kuti akuwa mmene akuyendera pa zimene wapangapa ati palisatu ngozi nchifukwa anthu aja amakhala ngati akuwakankhira kumbali. Koma kunena chilungamo wanjinga moto akuyenera kuyenda mmene mayendera galimoto. Choncho amadandaula zoona amenewa akabaza eti kuti amatikankhira kumbali amagalimoto. Neati ndizoona ndi mmene kalidoli limene amapanga. Koma atati akuyenda bwinobwino modeka ngati mmene mayendera galimoto ngozi zikhozaso kuchepa. Chabwino. Ata mayenda choncho ngozi kuchepa ndithu Sam. Alright. Posa cheno apa ndikhala ndikukuita nani apita Chimoyo kuti mukhale mukulangiza mtundu wa Malawi amene akupeza cholowa pogwira ntchito yonyamula anthu pakabaza malangizo. Ndipo bambo Louis Chikanya ndakumvani ndithu kuti tidakati tiufuse mpingo kambepo yankhulepo pa nkhani ya akabanza ukona akabwera very strong kunena kuti atsate malamulo. Programu yathu ikupita chaku mapeto ndithu kupangiranso ndi madera amene muli ino anzathu atati hayi timasulane msanga lero. Bambo Louis Chikanya, vuto limeneli likukhudza ambiri Malawi chifukwa pa nthawi imene ine ndikufuna kuchita changu ndimafuna kabaza, koma pamene ine ndili pa msewu kuti ndili mgalimoto ndimamkankha wakabaza. Tikhale bwanji, chikondi chikhalepo bwanji pa msewu bambo Louis Chikanya, inu ndi wansembe? Choyambirira akabaza osathamangitsa pa msewu ayi chifukwa nawonso afuna apezeka ngachete kuthandiza mabanja awo, kuthandiza abale awo. Koma bwanji chidule tizingotsata malamulo basi. Wakabaza atsate malamulo amene ayinotsata. Zofulumira zotempizike apo chachikulu ndoti tipewe ngozi. Ngati ndipewe ngozi koma sindifulumira wanji itsate zimenezo. Tisafulumire kuti apoti mmene nanenera kuti ndichiteza changu ndiyende mtauni. Fwa nthawi zina kumati wakabaza ngasipa chamangoyenda sakhala pa view wakabaza ndingofulumira nthamange ukabwera kwa bwino umangodawa ngati zonse zili bwino. Chifukwa nthawi zina mmene nakuzira kuti ndawu ina ananigwetsapo ndipita mtauni tu nauchati ndifulumire mpite mtauni tinagwa kali ndiye ujama kuthawa ati usayi maso wakabaza anandithawa sana ima anandithawa ngati analibe chipewa then not registered ndikamoto not registered analibe license ndiye amadziwa kuti akamugwira polisi ni mlandu. Ndiye anandithawa basi andisiya ndekha basi nambwereraso kwa navula pepani kwambiri. Tunde apabona ngati tisayikereza patsogolo zofulumira kachani kungotsata malamulo basi. Chabwino. Ndithokoze kwambiri bambo Louis Chikanya chifukwa chobweretsa mutu umenewu
komanso kuti mwapezekapo pa programu imeneyi. Zikomo kwambiri bambo Louis Chikanya. Tatokoza zikomo. Tikufunirani kuyenda kwabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Achimoyo, malangizo anu ndi otani kwa mtundu wa Malawi amene amapeza cholowa kudzera mu business imeneyi kapena kuti kugwira ntchito kwa business zakabaza? Bwino Mr. Sam Kalimba, ineyo malangizo anga amene ningapereke ku mtundu wa Malawi ndi akuti ntipemphe anzathu amene mumagula njinga za moto koma nkulembaso anthu ena kuti azikuyendeserani ngati business. Timati tipemphe kuti musanampase munthu uja njinga ija, muthandize kuti akapeze chitupa choyendesera njinga ya moto iyi imene timati driving license. Inuyonso monga aini anjinga moto sesani kuti njinga ya moto ija ikhale yokhomera, ikhale ndi insurance. Poteropo ngati munthu wanu akuyendesa njinga ya moto ali ndi license, zikutanthauza kuti ameneyo malamulo apansewo akwaziwa, aziyenda bwino, ateteza moyo wake, ateteza moyo wa ena, komanso akutetezerani inuyo chuma chanucho. Tisayiwale kuti moyo sagula. Ndiye langizo limene ndingapemphe ine anthu amapanga business ndi amene kuti chonde tikupempha kuti njinga za moto izi tikamayendesa tikhale ndi license, tikhale ndi insurance. Nyamata kuti endeserayo akhale ndi zinthu zoyenera. Komanso inu amene mayendesa inu muzipanga zozikonda inu nomwe, muzizithandiza inu nomwe. Sesani kupeza zitupa zimene zoyendesera njinga moto pansewu kuti mupewe kupangisa ngozi pansewu, mupewe kutayisa miyoyo ya anthu ena. Tisayiwale Samu, anthu ena amatha kumwalira pansewupa chifukwa cha kusasamala kwa anthu ena. Munthu ongoziyendera akuyenda wapansi bwinobwino, akuyenda kumbali, koma chifukwa choti iwo njinga moto akuyenda asakuziwa chochita. Ena wasikhala dala iye koma sakuziwa chochita pansewupo. Choncho kumaphunziro tikunena kuja kokatenga chitupa, kokatenga license kuja kumathandiza kuti ameneyi wanjinga asapenge ngozi, asavulale iye, komanso ateteze moyo wa munthu wina amene amatha kumupesa zisa kumukhuza kungozi yendera. Nditutu Mr. Sam Kalimba ndiye malangizo amene ndingapereke mazero uno. Nkutheka amene akutitsatira akuti iyayi ayiwalako malangizo kwa okwera kabaza ngati ma passenger. Chabwino Mr. Sam Kalimba. Inunso anzathu amene ndine ndemwe ifo inese ndimakwera. Tikamakwera akabazawa. Tiene ndi udindo wathunso. Chifukwa udindo oteteza ngozi huu si wa polisi yekhayi. Ndi wa inu ndine amene timagwisa ntchito akabaza amenewa. Choncho tikamakwera tili ndi ufulu omufunsanso nyamata uja kuti kodi uli ndi license. Nkuyiona njinga ija amene ikuonekera. Akamakutengani mpempheni kuti chipewa changa chili kuti. Iwe vala chipewa chako. Ngati nkotheka timalifulekita chija valani kalifulekita kaja. Musangokwera njinga chifukwa muli pa changu chimene chimuzapita kuti simunabwerere kwa moyo. Koma muteteze moyo wanu, muteteze moyo wa anthu ena. Ife okwera tiliso ndi udindo waukulu kuthandizira kuti ngozi zichepe. Fa nthawi zambiri timayambisanso ndife okwera tilipo anthu folo tofuna tikwere njinga imodzi kuti cholinga choti titeteze tiseve makobiri. As a result ngozi zija sizikuchepa pansewopa. Nditutu Mr. Sam Kalimba. Ine ndithokoze kwambiri bwana Peter Chimoyo chifukwa chopezeka mpulogalamu iyi. Peter Chimoyo, zikomo. Ndathokoza kwambiri Mr. Sam Kalimba. Zikomo. Ni madzulo pambana. Inunso madzulo pambana. Zikomo chifukwa chopezeka. Pepani takusokonezani ntchito pepani. Ayo sadandaula ndi ntchito yathu ndi udindo wathu kuti titero. Amen. Ndathokoza kwambiri tikuna mukatifuna mudzatiita naso. Ayi zikomo kwambiri potitsekulira khomo. Zikomo amenewo ndi Peter Chimoyo. Iwowa amagwira ntchito ku polisi ku nthambi yotsatitsa malamulo pa msewu. Ndipo tidawapempha
chifukwa chakuti tiwadziwa kuti ndi mkatolika. Wairesi ndi akatolika, iwonso ndi akatolika, koma iwowo ali ndi ukadaulo wawo pa nkhani imene timakambirana lero, makamaka yokhudza ngozi zapamsewu zochitika pakati pa iwo amene amayendetsa kabanza ndi mapasenja wawo. Mpulogalamuyi tamva Aaron Anthony, iwowa ndoyendetsa kabanza, amapangira kabanza wawo kumalangalanga pafupi ndi Centenary Bank, komanso a Jafari Musa amene ranki yawo ndi apa 711. Tamvanso a Frighton Katoka, iwowa ndi passenger wathu mu programu imeneyi, amachokera ku Mtandire ndiponso amapemphera ku Maria Mthandizi Parish. Ine ndi Sam K, dzimvere mtolo. Tidzakumanenso sabata yamawa pamene zabweso ndi programu ina ya Catholic Perspective. Tsalani bwino.